Nyasa Voice Box, tafuna kubweretseni kulankhula kwa Mr Abdul. Mr Abdul amachokera ku Muvi wa Chilungamo Pressure Group, ndipo iwo nthawi zambiri amalankhula mokometsera chipani cha United Democratic Front, UDF, komanso mtsogoleri wa chipanichi, olemekezeka Atupele Muluzi. Ndipo lero nkhani zawo ndi zambiri, koma nkhani yawo yoyambirira ndiyokuti akuti olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino akamabwera kuchokera ku private trip yake imene anapita mu dziko la South Africa, awauze Amalawi kuti ku South Africa amakatani, kuti ndalama zopita kumeneko zinali zandani. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa Voice Box, tamvere Mr Abdul kuti atibweretsera zotani. Ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Zikomo kwambiri Amalawi. Dzina langa ndine Abdul. Ndabweranso lero pa 10 December 2025, limene lili Lachitatu, kulankhulaku tikumalangulira kuchokera kuno ku Muvi wa Chilungamo Pressure Group. Ife amene tazipereka ndithu kuyenda limodzi ndi inu Amalawi, komanso tazipereka ndithu kuti tikuwuzani china chilichonse chimene akuchita Gogo Bulawayo ndi chipani cha DPP. Ifetu Amalawi nthawi zonse timakuchenjezani inu Amalawi, komanso timakuwunikirani inu Amalawi, komanso ifeyo pavute pazatani tikuyenda limodzi ndi Amalawi, tikulira limodzi ndi Amalawi. Ndipo ife tikuwachenjeza Amalawi kuti Amalawi, dziko lathu la Malawi ngati timalinyadira, ngati timalikonda, ndipo ife Amalawi achaina ake timazifunira zabwino, tiye tivomereze ndithu kuti chipani cha MCP ndi chipani choyipa, chipani cha DPP ndi chipani choyipa. Mdziko lathu la Malawi ngati pali chipani chimene chimadziwa kuwatondodza Amalawi, kuwalamulira Amalawi, kuyenda limodzi ndi Amalawi, ndiye ndi chipani cha UDF. Chipani cha UDF chikamalamula chilibe sankho, samayang'ana za chipembedzo, samayang'ana za mtundu. Iwowo amatumikira ndipo amasamalira pamene pakupezeka Mmalawi. Ngati pali chipani chimene chimadana ndi sankho, ndiye ndi chipani cha UDF. Ngati pali chipani chimene chimadana kuavutitsa Amalawi, ndiye ndi chipani cha UDF. Ife ndife amuvi wa chilungamo, ndipo ngakhale wina ataopseza cha mtundu wanji, ngakhale atatukwana cha mtundu wanji, ngakhale atatinyozera makolo wathu cha mtundu wanji, ife tikuyenda limodzi ndi Amalawi. Ndipo ifeyo ndife amene tizizuzula chilichonse chimene akuchita Gogo Bulawayo ndi chipani cha DPP, ndipo sitikuopa, ndipo tikunena kuti apa bwalo sakuchoka. Ife tikuti apa bwalo sakuchoka, ndipo sitikupita kwina kulikonse. Ndipo ife sitimanyengerera, ife sitimagawa maswiti. Mafumu waruwonse kumpoto, maukauli maukauli, mamwenyeketu kuzipeka chiyawo, tusindile uli mafumu wonse achilomo, moseriwa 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 moseriwa, mafumu wonse achi, mafumu wonse achingoni wawa, ngoni wawa, mafumu wonse achichewa, madzuka bwanji, madzuka bwanji, madzuka bwanji, madzuka bwanji, mafumu wonse achisena, madokera, bondia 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 bondia, mafumu wonse a mitundu yosiyanasiyana, nditulandirani ulemu wanu. Pepani Amalawi, munangona zii kuti kodi Abdul ali kuti, comrade wamkulu ali kuti? Amalawi, nthawi zina Mulungu amatipasa mayeso, ndiye timakhala chete kudikirira kuti kodi Mulungu mayesero amene andipasawa kuti ndipambane ndiyenera kutani? Ndiye ngakhale nditakomana ndi mayesero ochokera kwa Mulungu, sizikutanthauza kuti ngati ndakhala chete kuti ndasiya kukulankhulira inu Amalawi kapena kuyenda limodzi ndi inu Amalawi, komanso sikuti takutayani inu Amalawi. Ife Amalawi tiyenda limodzi ndi inuyo, ndipo tikuwuzani china chilichonse chimene chikuchitika. Ndipo mukamaona anthu akutukwana, kwatukwana Atupere Muluzi, kwanyoza Atupere Muluzi, akudziwa kuti cholankhula cha Atupere Muluzi chimapita padera. Ndiye muziona ena azivumbuluka kumamunyoza Atupere Muluzi, muzingoti amadana ndi Atupere Muluzi chifukwa choti Atupere Muluzi sadya ndalama zakuba, Atupere Muluzi alibe mbiri yakuba, Atupere Muluzi samatukwana wanthu, Atupere Muluzi alibe nthawi wanyoza anthu. Koma Atupere Muluzi, chotuluka chimene chimatuluka pakamwa pa Atupere Muluzi, Amalawi amachiona ndi maso. Ndiye anthu otukwana amadabwa, kodi chifukwa chiyani cholankhula cha Atupere Muluzi after 3 days Mulungu amachitenga ndi kuchika pabwalo? Nchifukwa chake amalimbana ndi Atupere Muluzi. Atupere Muluzi anatichenjeza 2020, komatu mukangovotera Chakwera, mutu mumulibe usogoleri, alibe china chilicho, ndipo basi simupatsa lenala akwetsa. Amalawi, simunalire ulamuliro wa Chakwera. Amalawi, Amalawi, sitinakuone mukugawana ma social media mu kuti Atupere Muluzi adatichenjeza. Leronso chisankho cha 2025, Dr Atupere Muluzi adatichenjeza kuti mukangovotera anthu amene ali ndi mbiri yakuba, sikuti mudikirire mtendere ayi, awa akhalira kuba mbomamo. Sitikuona mmene akubera misonkho ya Amalawi? Amalawi, mukangosankha molakwika mulira zaka 5. Kodi pano Amalawi sanayambe kulira? Iyetu ndiye chifukwa kakulimbana ndi Atupele Muluzi. Sikuti mwa Atupele Muluzi mulibe usogoleri. Kamunyanane akuziwa kuti Atupele Muluzi muli usogoleri. Kaponi ka wina aliyense amene ali dziko la Malawi amazoti nditu mwa Atupele Muluzi muli usogoleri. Koma chimene amadana ndi Atupele Muluzi futi chimene walankhula chimachitika. Musasankhe anthu amene ali ndi mkwiyo. Akalowa mboma sikuti akakutumikirani, koma akalimbana ndi adani awo sizi. Mmalo moti awatumikira Amalawi, basi kulimbana ndi adani awo. "Ah, ifeyo tatenga boma." Elo indedi mwatenga boma, koma zimene munalonjeza Amalawi achitireni. Nkhani yanga yoyamba, Gogo Bulawayo, Gogo Bulawayo, Mkulukuta Moyo, munandiso what mwakhaula musayambiraso. Ife tikukupemphani kuti pamene mukubwerera kumudzi, pamene muzifika 3:15 Bakili Muluzi International Airport, alankhuleni Amalawi, awuzeni Amalawi za ulendo wanu. Kodi mwaononga ndalama zingati? Kodi ndalama zachokera mthumba mwanu kapena misonkho ya Amalawi? Kodi ku South Africa munakatani? Awuzeni Amalawi, alankhuleni Amalawi, chifukwa nokha munazimenya pa mtima: "Ayi, ineyo ndikangotenga boma, zoyendayenda ayi, ndizingozungulira kusanjika konkuno, ndizingozungulira Kamuzu Palace konkuno, zoyendayenda ayi, komanso ayi." Ndiye taona mukutuluka pepereya pepereya pa airport, Bakili Muluzi Airport, ndikupita ku South Africa. Ndiye alankhuleni Amalawi kuti chimene ndinapitira kunja kuja, Amalawi, ndichi, ndipo ndalama zimene ndawononga za mthumba mwanga, ndalama ndawononga za chipani cha DPP, ndalama ndawononga za akazi anga, ndalama ndawononga za ana anga ku America. Alankhuleni Amalawi. Ndipo ngati simukulankhula, ife tiwulula china chilichonse chimene munapitira ku South Africa. Ifetu ndiye wotsutsa boma. Nthawi yachakwera, amene amazuzula boma ndi a Bon Kalindo. Amene amazuzula boma la MCP ndi a Bon Kalindo, Malawi First. Ndiye ife, ifeyo amuvi wa chilungamo, ndi amene tizizuzula khalidwe chipani cha DPP. Ndife amene tizuzula za Peter Mutharika. Ndifeyo amuvi wa chilungamo. Ndiye ife tikupemphani mwaulemu kuti iyayi, mukamalankhula msonkhano wa atolankhani, kamulankhula kamuthawa mafunso, koma tikutipetsani tsiku, alankhuleni Amalawi kuti, "Amalawi, chimene chinandipangisa kutuluka mnyumba muno, kutuluka ku Malawi kuno, napita ku South Africa, ndakapanga zakuti, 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 komanso zokomera inu Amalawi, kapena zokomera inu, kapena zokomera inu Peter Mutharika, kapena zokomera banja la inu, banja lanu inu Peter Mutharika." Tikuti alankhuleni Amalawi. Ndipo maononga ndalama zingati? Kodi misonkhoyo ndi Amalawi? Inuyo ngati mumadwala, musabise matenda, awuzeni Amalawi: "Amalawi, tili ndi vuto lakuti lakuti, ndiye pa tsiku lina lililonse kapena miyezi yakuti yakuti ndiyenera kunyamuka mdziko muno ndikukakumana ndi doctor wanga ku South Africa." Amalawi aziziwa, chifukwa ngati mmene mumanyamuka muja muli kunja kwa boma, Amalawi samadandaula. Amalawi samadandaula chifukwa sikuti mumalipiridwa ndi Amalawi. Koma panopo inuyo mukulimbiridwa ndi Amalawi, mukudya ndalama za Amalawi, mukuvala zovala za Amalawi, madzi amene mukusamba ndi ogula Amalawi, olipira chilichonse chimene mukuchita ino, Gogo Bulawayo, ndi cholipira Amalawi. Ndiye simungamanyamuke mdziko la Malawi kupita ku South Africa, achaini ake amene amakulipira osauza. Ndiye tikuti alankhuleni Amalawi, Gogo Bulawayo, alankhuleni Amalawi. Ndipo ngati simungalankhula Amalawi, ife tivumbulusa china chilichonse chimene mwachita muno mu South Africa. Ifetu ndife amuvi wa chilungamo, apa bwalo sakuchoka. Ah, Ben Charles Ben Longwe anatizira mawu kuti apa bwalo sakuchoka, ateranyana bwana. Ndiye ife amuvi wa chilungamo ndi amene tizizuzula chipani cha DPP komanso kumuzuzula Gogo Bulawayo. Nkhani yanga yachiwiri, kodi inu atika ya DWD ndiye amunyanane, kodi inu mumalankhulira Amalawi, mumalankhulira ndani? Kodi inu, ndiyambe inu amunyanane, inu amunyanane, pali tsiku limene munatenga tissue kuti mupita ku chimbudzi kuti mukanyere? Pali tsiku limene munasazika akazi anu? Pali tsiku limene munansazika mwana wanu kuti, "Ah, mwana wanga, basi ine ndaseta ndipo tissue yo ndatachira pakuti"? Pali tsiku limene inu munagona ndi akazi anu pa bedi ndi wasadzika Amalawi kuti, "Amalawi, panopo sindikuyankhula, ndifuna ndipange ndigone ndi akazi anga"? Inu, pali tsiku limene munapita kukasamba inuyo kuti, "Ah, panopo ndifuna ndisambe," ndikuayimbira Abdul kapena kuayimbira Frenso a Movement Radio kuti, "Amuvu inu a Frenso, chisulo chanjanje, ine basi ndipita ndikasambe"? Pali tsiku limene munasazika Amalawi? Pali tsiku limene munawuza kwazazika inu? Pali tsiku limene munawuza kuti, "Panopo ndapanga chimbudzi ndipo ndaseta"? Kodi inu, kuseta amasanzikana? Munthu akamafuna kuseta amauza anthu kuti, "Pano ndaseta." Mukamafuna kusamba, pali tsiku limene munawuza anthu kuti ufuna kusamba? Inu ngati mulibe cholankhula, khalani chete. Amalawi tu akuvutika. Kodi ife kumkumbutsa Peter Mutharika zimene adalonjeza Amalawi ndi kulakwa? Inu simunaona achina Boni Kalindo, Antanyiwa wa Bakili Muluzi TV, inuyo amunyanane, mukuwakumbutsa Achakwera zimene adalonjeza Amalawi? Pali amene mumatsutsana nawo? Pali amene adakutembenukira kuti, "Ah, kodi iwo amunyanane mukulimbana ndi aChakwera chifukwa cha?" Sikuti inu amunyanane sikuti mumalimbana ndi Chakweratu, koma mumakumbutsa aChakwera zimene adalonjeza Amalawi nthawi ya kampeni. Ifenso lero, leronso ife amuvi wa chilungamo tikuwakumbutsa gogo Bulawayo mkulukuta moyo zimene adalonjeza Amalawi. Tikulakwa pati? Ndipo mumuuze gogo Bulawayo Peter Mutharika ngati ife tikunama amuvi wa chilungamo kuti a zimene akulankhula aMatemba, zimene akuyankhula Abdul, zimene akuyankhula Samu Muyawo, zimene akuyankhula Fakiru, zimene akuyankhula Musa Jed Abdullah, zimene akuyankhula Frenso Chitsulo Chanjanje akutinamizira ife a DPP, tikuwauza kuti apite ku khoti. Mwauza a Peter Mutharika kuti akuti ngati zimene akulankhula amuvi wa chilungamo akunamizira inu agogo Bulawayo ndi chipani cha DPP, akuti mupite ku khoti. Ndipo amuvi wa chilungamo sikuti aliranso kutenga loya, achaini achewa akayima mkhoti. Kodi amene adalonjeza kuti chipani cha DPP chikalowa mboma banja lina lizozalandira matumba fetereza ndi ndimesa ndi a DPP? Kodi amene amalankhula kuti chipani cha DPP chikangobwerera mboma pa 16 pano, pa 17 pazayambika sukulu ya ulere amayankhula ndani? Ndimesa ndi gogo Bulawayo? Zoti ndizidzatuluka mdziko muno mpaka nditakhonza chuma amalankhula ndi mesa ndi gogo Bulawayo? Tsopano ife ngati tikumkumbusa gogo Bulawayo kuti agogo Bulawayo, zimene mudalonjeza Amalawi akudikilira, tikulakwa? Ndiye inu mwatukane anthu, mwanyoze wanthu inu. Zoona dziko lonse la Malawi zingamawa amunyanane amalankhula bwino kutukwanako? Pali munthu amene adawina mlandu chifukwa chakutukwana? Pali munthu amene adawina mlandu chifukwa kuti basi ine ndimalankhula mokwiya? Achimwene, kudekha kumene kumapangisa kuti anthu azikutsatira, sikutukwana ayi. Ndife tikupempha ndi chonde, zomatukwanizana makolo zithe. Inu achisulo a Movement Radio, ngati yakutchula inu amunyanane, muyankheni amunyanane. Sikuti mwatukane makolo amunyana. Inuyo ngati mufuna kulankhula, mutukwaneni Fuleso Chisulo Chanjanje, atukwaneni, koma sikuti mwatukane makolo anu, mwatukwanire makolo awo. Kumenyera ufulu ndi kumeneko? Kodi kwatukwana mako inu aboni Kalindo alimbana ndi aChakwera 5 years yonse mpaka kutha, ndipo amantukwana Chakwera, amamunyoza Chakwera, amanyoza MCP. Pali tsiku limene munamuona supporter wa MCP natukwana makolo aboni Kalindo? Pali tsiku limene munamuona supporter wa MCP, supporter wa Chakwera natukwana makolo a Bakili Muluzi TV? Akamafuna kulankhula amalimbana ndi aboni Kalindo, sikuti makolo aboni Kalindo. Tsopano inu anthu akunkumbusa Chakwera, Peter Mutharika zimene adalonjeza Amalawi, inu mutukane makolo aujeni a Frenso. Amwene, ngati mulibe cholankhula kani chete. Kodi inu zoti abingu amuthalika, abingu amuthalikayo, bingu amuthalika malemuyo, zoti anayimira maulendo awiri Amalawi kunkana, simukudziwa inu amunyanane? Including Lomwe Radio inankana bingu amuthalika, simukudziwa? Kapena nthawi imene amayima Bingu amuthalika kupikisana pa mpando wa president munali musanabadwe inu amunyanane? Inu apo abingu anayimira dziko la Malawi kawiri konse. Kupita ku Mulanje adamukana, kupita ku Phalombe adamukana, kupita ku Thyolo adamukana. Awatu ndi maboma amene akuchokera Alomwe, koma Alomwewo adankana Bingu amuthalika. Sitikudziwa iwe, sitikukudziwa, ukuchokera kuti, mwana wa ndani mdziko muno? Amene ife tikundziwa ndi aBakili Muluzi. Ndiponso Bingu amuthalika kuti azitenga boma chifukwa cha chipani cha UDF. Lero inu mungatukana chipani cha UDF? Inu lero munganyoze chipani cha UDF kuti aba atupere muzisangalamulire ziko? Inu zoti abingu amuthalika amakanidwa ndi Alomwe sikukudziwa? Achimwene, kutukwana sikuwina mulandu ayi. Awuzeni Amalawi zochita. Amalawi akuvutika. Zimene mumazuzula Chakwera zija ndi zimene akupanga apita Muthalika lero. Zimene mumatukwa, zimene mumachinena chipani cha MCP chija, leronso chipani cha DPP ndi zimene akupanga. Inu ngati mumalankhulira Amalawi, bwerani alankhulireni Amalawi. Amalawi akuvutika, Amalawi akudya madeya, Amalawi akugona ndi njala, Amalawi akugonera mango, Amalawi fetereza sanagule, Amalawi sanalandire matumba 4 a fetereza. Inuyo ngati mumalankhulira Amalawi, bwerani pa chilungamo, ayimirereni Amalawi. Inu ngati bwa ine ndimalankhulira Amalawi, bwanji mukutukwana? Inu afulenso njenjo, afulenso pali chimene alakwisa? Kwakumbusa zimene adalonjeza Amalawi akulakwisa? Amunyanane, inuyo ngati pali tsiku limene munawuza Amalawi kuti Amalawi napita ku chimbudzi ndipo ndaseta, muna pali tsiku limene munawuza Amalawi kuti ndasetapo ndipo ndagwiza tissue ya ndalama zakuti, pano ndikusamba? Kodi inu kusamba munthu amaziyitanira? Inu, a Trump ndi president wa chizungu. Pali tsiku limene munamuona a Trump akuzichemerera kuti ndimasamba, ndine mzungu? Tsopano kusamba kwa inu kwa mtundu wanji komaziyitanira? A munthu osaseta, ndiye inu mumaseta? Inuyo mumaseta? Inu mumasamba? Pati palipo manunga fodya, ndinu mphawi yotheratu. Ine ineyo nditamakulipirani inuyo nyumba ya lendi, inuyo kumakulipirani ine Abdul kuti amunyanane lero basi ana anu apite ku sukulu basi pakuti mwakuti nanunso akuti DWD. Kodi inu zolankhula zanu ja ndi zonunkhatu? Inu mumuchula Ambuye Yesu to achipani cha UDF zichalamulira dziko mpaka Ambuye Yesu azabwera, koma inu mutu wanu ukugwira kapena ndinu amisala? Inu zoti Ambuye Yesu amadana ndi anthu akuba simukudziwa? Zoti Ambuye Yesu adalankhula kuti musaperekere umboni pa zinthu zaboza simukudziwa? Zoti Ambuye Yesu adamenya anthu mchalichi kuti kodi nyumba ya Atate wanga mwayisandutsa yosungiramo anthu akuba simukudziwa? Tsopano inu lero mutukwane chipani cha UDF nkumachita kuti chipani cha DPP cho chinalowera pa window simukudziwa? Tsopano inu peperapepera kumayamikira anthu akuba, mutu wanu ukugwira? Zinthu zoyipa mukamutchula Ambuye Yesu kumachita Yesuyo ndi woyera? Kodi inu mutu wanu umagwira? Koma Ambuye Yesu ngati pali anthu amene amadana nawo, munthu woyambilira munthu wakuba, munthu wabodza, Ambuye Yesu anthu amene amadana nawo. Tsopano inu zoti a Bingu wa Mutharika achipani cha DPP chinachoka mu chipani cha UDF simukudziwa? Zoti a Peter Mutharika anaba boma la UDF simukudziwa? Tsopano inu ngati mumasatira Yesu, tsopano chifukwa chani mukuyamikira zinthu zoyipa? Amwene, ngati mulibe cholankhula ine a DWD khalani chete. Ambuye Yesu palibe tsiku limene adayamikira anthu oyipa. Ambuye Yesu palibe tsiku limene adayamikira anthu akuba. Ambuye Yesu palibe tsiku limene adayamikira anthu otukwana, palibe. Tsopano inu muchiyamikira chipani cha DPP, machita chipani cha DPP ndi chipani chakuba simukudziwa? Inu choti a Bingu wa Mutharika anatulukira pa window simukudziwa? Yesu wake utiyo amene mukumutchulayo? Amayi anu kapena abambo anu? Khalani chete brother, Amalawi ali pamavuto. Nkhani yanga yachitatu, amene Navicha, amene Navicha. Amalawi mukudziwa kuti ife amuvu wachilungamo tidakuwuzani kuti zochitika za chipani cha MCP ndi chipani cha DPP ndi zofanana, simukudziwa? Amalawi mwayiwala. Inu zoona inu amene Navicha mungatenge misonkho ya Malawi ndikukaitana HRDC atiyeni kunyanja uku tizikakambirana basi kumene kumwakuti mwakuti? Inuyo tungakhale mutatenga 20 billion, ngakhale 50 billion, ngakhale 100 billion, ngakhale mutatenga misonkho yonse ya Malawi ndikupereka ku HRDC, Amalawi sakumvera zoyankhula za HRDC. HRDC tu anayituka kalekale Amalawi. Inu zoti MCP inalowa mboma chifukwa cha RDC, chifukwa cha RDC, HRDC simukudziwa? 2025 Amalawi sanachose MCP mboma. Pamene amayichosa MCP mboma Amalawi, HRDC anali kuti? HRDC Amalawi adayituka kalekale, adayisiya kalekale, ndipo samamvera zimene zija ayi. Zoti kunja kuno kuli HRDC Amalawi adayiwala kalekale. Ndiye inu a DPP, inu amene Navicha, ngakhale mutatenga mabiliyoni a Malawi to inuyo a HRDC tikupasani mabiliyoni musamalangulira Amalawi. Kodi Amalawi to akuziwa kuti amene akutilangulira ndi achaujeni? Amalawi 20 million maso awo akuyang'ana ku chipani cha UDF komanso akuyang'ana kwa muvi wa chilungamo. Kodi inu munene kuti inu a HRDC musamalangule ngakhale Amalawi akuvutika, musamalankhule ayi, inu muzingowombera m'manja? Kodi mumatenga Amalawi ngati ana kapena Amalawi ndi omwe bwana? Inu zoti panopo Amalawi amba kutukwana chipani cha DPP simukudziwa? Zoti Amalawi amba kutukwana Gogo Bulawayo simukudziwa? Inu mufune musafune 2030 mukutuluka mboma. Ndipo inu Ambuye Yesu akwalalikira anthu, mtendere wa Mulungu upite pa iye. Panabwera Afarisi aja, anamuza chani Ambuye Yesu? "Yesu, chonde auzeni anthu anu akale chete." Yesu anati cha ngati anthu awo angakhale chete, ndikuti imene ipange pokoso pamene ingalangule nditi mitengo ndi miyala ndi imene ingakuwe. Anthu anati chani anthu aja? Anati abasi asiyeni choncho, chifukwa anadziwa kuti miyala kungokuwa, mitengo kungokuwa, ndikuti ife timwalira. Ndiye inu amene Navicha, ngakhale mutapita ku HRDC kuti abasi kalani chete, komatu pali anthu amene azuke ndikulankhula amene aziyenda limodzi ndi Amalawi. Ngati simukudziwa, ife tili pano kuyenda limodzi ndi Amalawi, ndipo ife amene tizizuzula boma la Peter Mutharika Bulawayo. Ndiye inu amene Navicha, ngakhale mutaba misonkho yonse ya Amalawi kapereka ku HRDC, Amalawi to adasiya kalekale zoti kunja, ndipo adayiwala kalekale amazi zoti kunja kuno kuli HRDC. Anayiwala kalekale zoti kuli atrapes, adayiwala kalekale zoti kuli antambo, adayiwala kalekale. Amalawi maso awo akuyang'ana kumuvi wa chilungamo, azoti kumuvi wa chilungamo ndi amene akuzuzula Gogo Bulawayo, ndi amene akuzuzula chipani cha DPP. Amalawi, ife tili pano kuwuzani chilichonse chimene akuchita Gogo Bulawayo. Nkhani yanga namba 4, agogo Bulawayo. Amalawi tu akufunsana, kodi ife tikulamulidwa ndi aChakwera kapena tikulamulidwa ndi Gogo Bulawayo Peter Mutharika? Kodi ife tikulamulidwa ndi DPP kapena tikulamulidwa ndi MCP? Inutu munazimenya pa mtima, munazichemerera zinthu zambiri. Amalawi Amalawi basi mukatipi kabwerera mboma wasagona. Lero tikunkhotakota, shuga kulibe. Mwauza chani Amalawi? Gogo Bulawayo, chipani cha DPP, Abrian Saka amene munauza Amalawi kuti aba chipani cha DPP chikangobwerera mboma, katundu azatsika, azatsika mtengo, zosowa shuga zakala mbiri yakale. Lero kunkhotakota anthu akugona panzere, shuga kulibe. Mwauza chani Amalawi? Shuga atiwopangidwa dziko lomwelo la Malawi, lero nkhotakota shuga kulibe. Mwauza chani Amalawi? Koma ifetu amatida kuchenjeza kuti chipani cha DPP chimatenga ziko ndi boza, chimakhala pampando ndi boza, ndipo chimapanga kampeni ndi boza, ndipo chimachoka pampandopo ndi boza. Lero lino tu Amalawi akufunsana, kodi ife tikulamulidwa ndi a Peter Mutharika ape tikulamulidwa ndi Achakwera? Chifukwa mavuto amene tachoka nawo kwa Achakwera mpaka pano mulamuliro wa Peter Mutharika tikukumana nawo. Tsopano Peter Mutharika amati akhonza dziko, dziko lake litiro kapena ku South Africa amene anapitako? Agogo Bulawayo, chipani cha DPP, Amalawi tu akuvutika. Amalawi akudya deya, Amalawi akugonera mango, Amalawi akugona ndi njala, Amalawi sanagule fetereza, Amalawi palibe dziko lathu la Malawi palibe chimene chikulongosoka pa pansi pa ulamuliro wa Agogo Bulawayo. Kodi dziko limalitenga mulibe mapulani, Agogo Bulawayo? Dziko limalitenga basi mulibe mapulani, basi kungotenga dziko lita, basi ine nditenge dzikoli, basi ndizikaba misonkho ya Amalawi? Zoona? Litenge dziko li basi, Amalawi azivutika? Zoona? Amalawi, dziko lathu lingati timalinyadira, dziko lathu lingati timalikonda, tiyeni maso wathu tiyang'ane ku chipani cha UDF, tiyang'ane kolemekezeka Atupere Muluzi. Chiyembekezo chathu ndi Atupere Muluzi, alandrod ndi Atupere Muluzi, pangolini ndi Atupere Muluzi. Chiyembekezo chathu ndi Atupere Muluzi. Ngati pali mtsogoleri amene amayankhula zomveka, ndiye ndi Atupere Muluzi. Zonse zimene zikuchitika lero lino, Atupere Muluzi adatichenjeza nthawi ya kampeni. Lero lino anthu akulira, lero lino anthu akungoti, kodi inu Atupere Muluzi kodi ndi mtumiki? Kodi Atupere Muluzi kodi ndi mbusa? Kodi Atupere Muluzi kodi ndi bishop? Zolankhula zake akalankhula zimachitika. Kodi chifukwa chiyani zolankhula za Atupere Muluzi zimachitika? Wani, Atupere Muluzi sadya zadya zakuba, Atupere Muluzi samavala zakuba, Atupere Muluzi sanayambe adya ndalama zakuba. Ndiye munthu amene samadya ndalama zakuba, zoyankhula zake Mulungu amazilandira. Ndiye ife tili pano kuwuzani zoona Amalawi. Ife tikuyenda limodzi ndi Amalawi ndipo sitikusiyani Amalawi. Gogo bobo, gogo Bulawayo, gogo Bulawayo, gogo Peter Mutharika, mkulukuta moyo, kungotakotatu shuga kulibe. Mwauza chani Amalawi? Ngani yanga namba 5. Inu a DPP, tasiyani kuzimenya pa mtima inu. Kodi inu boza muziya liti? Boma munalitenga ndi bodza, lero boma mwalitenga biseso kwanamiza Amalawi, eh? Abushiri kungonyamuka, Abushiri kukapereka chimanga kumachinga, inu basi nthawi yomweyo kujambula, hey, a Peter Mutharika apereka chimanga. A Peter Mutharika apereka chimanga, achitenga kuti? A Peter Mutharika ali ndi chimanga? Chipani cha DPP chili ndi chimanga? Akanakhala kuti Peter Mutharika ali ndi chimanga, ndiye bwezi atamuimbira president wa ku Zambia kuti awathandize chimanga. Dziko lathu la Malawi, ngati pali munthu amene ali ndi chimanga ndi Abushiri, ndipo amene akuthandiza Amalawi ndi Abushiri. Abushiri akamathandiza sakuyang'ana za chipembedzo kapena mtundu ayi, akuthandiza Mmalawi amene akuvutika. Ndiye Abushiri anyamuka kukathandiza anthu kumachinga, inu basi busy kwa akuyamikira Peter Mutharika. Kodi inu komene a DPP muli ndi manyazi? Inuyo muli ndi umunthu? Koma zoti Ambuye Yesu amadana ndi boza simukudziwa, zoti Mulungu amadana ndi boza simukudziwa. Inu chimanga chogawa Abushiri mulipangire kampeni? Tapanga ni manyazi. Amalawi ali pamavuto, Amalawi akuvutika. Apangireni Amalawi zimene mudalonjeza. Panopo miyezi 3, koma ndalama zimene mwaba, 35 billion zimene mwaba, Amalawi akuvutika, Amalawi akugona ndi njala, Amalawi sanalandire fetereza, komanso muli busy kwanamiza Amalawi. Amalawi, chimanga chimene chikuzungulira pa social media atanyamula anthu kumachinga ndi chimanga chimene ndi chimanga, chimanga chimene akugawa Abushiri, si chimanga cha DPP, si chimanga cha Chadek na Malomba, si chimanga cha Peter Mutharika, si chimanga cha Bulawayo ayi, koma ndi chimanga chimene Abushiri akuagayira anthu osowa. Ifetu tili pano kuzungulira khalidwe la chipani cha DPP. Nkhani yanga namba 6. Iwe mnyamata wa Bakili Muluzi TV, musalire lero, musalire tu lero. Iwe mnyamata wa Bakili Muluzi TV, musalire lero, musadandaule lero. Kodi ife sitinakuuze kuti chipani cha DPP sichimayamika? Ife sitinakuuze kuti dziko lathu la Malawi ngati pali chipani chonyasa, chipani cha sankho, chipani chosayamika, ndiye ndi chipani cha DPP? Inu simukudziwa? Ife tidakuwuzani kuti inu munalolera kuti Amalawi 20 million avutike, koma inuyo ndi banja lanu lisangalale. Zimene munasala ndi zimene mukukolola lero, iwe mnyamata wa Bakili Muluzi TV. Ayi, ayi, he, anthu akudana ndi a Jane Ansah, he, anthu akudana ndi a Peter Mutharika. Kodi adana nawo bwanji? Anthu akwakumbutsa zimene adalonjeza Amalawi. Inu ndi amene munali pasogolo kunamizira a Bakili, Atupele Muluzi. Atupele Muluzi apita ku MCP, Atupele Muluzi atalanda ndalama ku MCP. Mavuto bosa lonse limene mumanamizira Atupele, mufune musafune, likupezani bwana. Musanamizire lero anthu, ayi. Ndipo ngati kuli chipani chimene aphane anthu, ndiye chipani cha DPP. Ngati pali anthu chimene chipani chimene akapane anthu, ndi chipani cha DPP. Ngati kuli chipani chimene kulowa chisokonezo, ndiye ku chipani cha DPP. Ife zimenezo tikudziwa. Ndiye inu a Bakili Muluzi TV, khalani chete, musanamizire Amalawi, musanamizire. Ndipo panopo palibe Mmalawi amene angamvere zolankhula za inu a Bakili Muluzi TV. Boza lanu lija bwana limene likupwetekani lero. Ndiye olo mufune, olo mutatani, mutatani, palibe so Amalawi sangamvere boza lolankhula la inuyo, ayi. Amalawi to adachenjera. Tsiku lina lililonse Amalawi akumazindikira. Ndife tikuona kuti Amalawi si nthawi yomvera wa Bakili Muluzi TV. Tiye tiyende limodzi ndi ife amuvi wa chilungamo. Amatemba ali pano, Abdul ali pano, Asamu Yawo ali pano, timu yonse ya Muvi wa Chilungamo ili pano kuyenda limodzi ndi inu Amalawi. Nkhani yanga yomaliza, chonde Amalawi, chonde Amalawi, chonde Amalawi, tiye tilikonde dziko lathuli, tiye tilinyadire dziko lathuli. Taona azinzathu ku South Africa, 2008, 2009, 2008 ku South Africa, chipani cha ANC chinamuchosa Zuma pa mpando wa president. Chipani chaketu chimene amalamula iye Zumayo, anthu achipani akuluakulu top 6 ya ANC ndikukhala pansi kuti iyayi, zimene akuchita abwana zikusemphana ndi anthu ndi chipani cha ANC. Ndipo chipani cha ANC chinamuuza Zuma kuti, "Abwana, chokani pa mpando. Mdziko muno anthu akuvutika, inu mwakhalira kuba, mwakhalira kuba misongo ya anthu muno mu South Africa." Tsopano dziko lathu lamala ndi dziko lomvetsa chisoni ndithu, limene basi ife, ah, ife ndi a DPP, ah, basi tingapange mademo chipanga chini. Ayi, si choncho. Tikuti chipani cha ANC anamuchosa Zuma pa mpando chifukwa cha khalidwe lonunkha, chifukwa cha khalidwe lakuba. Ku South Africa anthu chipani cha ANC, anthu masapota a ANC amapanga mademo kuchipangira chipani chawo ukuti ya kulikonda dziko. Tsopano ife, ah, ine ndine wa DPP, ngakhale apita Mutharika azilakwitsa, ngakhale DPP ziba, ndizikhala chete. Kumene kuti kulikonda dziko? Tsopano tikupempha a Bon Kalindo. Inu a Bon Kalindo ndi munthu mmodzi amene mazimenya pa mtima kuti ndinu malankhulira Amalawi. Amalawi tu akuvutika, koma muli chete. Amalawi akugona ndi njala, Amalawi akudya madeya, Amalawi ananamizidwa kuti alandira matumba 4 banja lina lililonse. Amalawi sanalandire matumba 4 afetereza. Inu a Bon Kalindo muli kuti? Antanyiwa muli kuti? Amangochi muli kuti? Bakili Muluzi TV muli kuti? Pastor Chumba muli kuti? Amunyanane muli kuti? Ngati mumalankhulira Amalawi, somona Amalawi akuvutika, ndiye mumalankhulira, ndiye mukulankhulira mimba zanu. Amalawi, tiye tilinyadire dziko lathuli, tiye tilikonde dziko lathuli, tiye tilinyadire dziko lathuli posangana chipembedzo, posangana mtundu. Tiye tisankhe mtsogoleri posangana chipembedzo, posangana mtundu. Amalawi, Amalawi tu akuvutika, Amalawi akugona ndi njala, Amalawi akusowa shuga weniweniyo. Lero Amalawi kupita kwagula shuga kwamapasali aba, mungogula shuga paketi imodzi, zimene zimachitika nthawi ya Chakwera. A Bon Kalindo, zimene mmanzuzula Chakwera zija ndimeza ndi zimene ndi zomwe zija zimene mmanzuzula Chakwera zija, ndi zomwe zomwezo zimene akuchita Gogo Bulawayo, akuchita Peter Mutharika. Zimene amachita MCP ndi zimenenso akuchita chipani cha DPP. Zikusiyana pati? A Bon Kalindo, ngati mumamuopa Mulungu, ngati mumakonda Amalawi, tulukani, alankhulireni Amalawi, alankhulireni Amalawi. Antanyiwa, alankhulireni Amalawi. Amalawi, dziko lathu ndi lomweli. Amalawi, tiye tilinyadire dziko lathuli, tiye tilikonde dziko lathuli. Tiyeni maso athu tiyang'ane ku chipani cha UDF, tiyeni maso athu tiyang'ane kolemekezeka Atupele Muluzi. Chipani cha DPP ndi chipani chakuba. Pamene anangochoka Peter Mutharika pita ku South Africa, mwadziwa kuti ndalama zikati zimene zabedwa? Amalawi, Amalawi, Amalawi sakufuna kumva kutukwana kapena kunyazana, kunyozana, kutukwana makolo, ayi. Amalawi akufuna auzeni, kodi mavuto amene akumana Amalawiwa athana nawo liti? Asiyana nawo liti? Amalawi, nthawi zonse ngati ufuna kuwuzira chilungamo, tamangira kumuvi wa chilungamo. Kuli Amatemba kumeneko, kuli Abdulu kumeneko, kuli Asamu Muyawo kumeneko, kuli Fakiru kumeneko, kuli Musa Jeda Abdullah kumeneko, kuli Jafari kumeneko, kuli Musa ja, kuli Jafari Maini kumeneko, kuli Ali Mwima kumeneko, kuli timu yonse ya muvi wa chilungamo imene ikuyenda kuyenda limodzi ndi inu Amalawi. Amalawi, apa bwalo sakuchoka terania. Amalawi, amuvi wa chilungamo ali pano kukuwuzani zoona. Amalawi, auzeni anebawo kuti atembenuka ayang'ane kumene kuli Atupele Muluzi. Auzeni anebawo ayang'ane, atembenuka ayang'ane kumene kuli chipani cha UDF. Amalawi, dziko lathu ndi lomweli. Tikufuna mtsogoleri. Ngati mene analili Dr Bakili Muluzi. Dr Bakili Muluzi analibe sankho. Dr Bakili Muluzi, ulamuliro wa chipani cha UDF, Dr Bakili Muluzi amatumikira Amalawi, samayang'ana chipembedzo, samayang'ana mtundu. Lero lino Gogo Bulawayo amene akulembedwa ntchito mbomamo ndi mtundu umene amachokera Gogo Bulawayo. Lero lino amene akulandira chakudya ndi mtundu umene wa Gogo Bulawayo. Sitifuna president wa sankho. Chimene tidamchosera Chakwera mboma chifukwa cha sankho. A Peter Mutharika tinachosa mboma 2019, 2020 chifukwa cha sankho. Sankho lomwe tinachochera mboma lijaso ayambiranso. Amalawi, tiye tibwerere ku chipani cha UDF, tiye tibwerere kwa Atupele Muluzi. Zikomo kwambiri.